Loh, langsung sana. Damn. What's up? Yeah, nah. That's good. Hi Rohit! Welcome Korea!
And Yeah, it's great. wow, this is so good. I don't know. Well good. Just great. What is what? Alright. 2名。様で出店のこビーチとここ。ちらマグロの握りですね。おそば4つなんですけど、忘れたら1つ必要です。Same. スナックナンバー3。柿の種。Rice? Yeah. Ah, 届かない。最近で一番体調が悪い。No. Yes. カードをタッチまたは差し込み We are renting from now on. ああ。暑い。英語しか喋られへんし、俺。そうなんだ。食べれ、no speak。はじめまして。はじめまして。Thank you. あ、はいちゃんね、かわいいね。ナンバーワン。Your number one? Your favorite? おー、ナンバ Your ーワ favorite? ン。ローカルフードレストラン。 Okay. でも大丈夫かな。ダメ ?No? マジどうせ遅れるならもう4月に生まれてほしいなと思ったんですけど。Really? ないでしょ。It's beautiful じゃん。Delicious. Delicious. Wow. Delicious food. 頑張ってる人はやっぱそういうつながりが結構
いというか。バイほろ酔い 3, 2, 1 cheese Okinawa famous right? Yes. Okinawa sweet potato tartおI ate too many things. My taste bud doesn't taste this. 私はミラおやー。おー。Wow. I'm buying more of this. Oh. Tomorrow, bye bye. Yeah. Tuna mayo. ああ、結構多いな。あれ？スポーツドリンク、温かいお茶とご用意しているので自由になってます。こんにちは。かっこいい。美人。これはチャンプル。No ちゃんぽん。ゴヤ。No ゴヤ。ノーゴーヤ。いただきます。バイバイ。バイバイ。ありがとう。出身はネパール。ネパールで、まあイギリス。韓国人っぽいね。うん。確かに。ネパールフェイスじゃないよね。中国フェイス。Mix. Translator. ええ。ネパールにはさまざまな表情があります。Tired? 疲れた？うん。それとも今？明日まで乾かないかも。ああ、maybe。ん？大丈夫。Maybe. Rain. Rain? レインね。ケンちゃんね、かわいいね。うわ、ずっと。ケンちゃんね、かわいいね。焼肉、フライドライス。焼肉チャーハン。焼肉チャーハン。フライドライス。わあ。
crazy. 美味しいアイスクリーム。Yeah. June. Same, same. Same, same. No? No? Corn? Ah, okay, okay, okay. No. H と1と6ください。Heaven. No? Better? Okay, okay. Samui kunai? Bye bye. Yeah. Thank you. Thank you for everything. Thank you. ありがとう。ありがとう。 Bye bye. See you UK. Yeah, yeah. UK. Yeah. Okay? Yeah. Bye bye.